Rokta pias. Ke takte bukhokjong tabang tiporni mui songnanai tongo tamko chung pukhiri o jal soina hamani ke tinang mamui songkono norkhano kesan rokhni bonsogoi manana hebang kesen ya to khang tini kisa abo brino help khlaimani toiko norok nai tongdi ang mui songmani fast tola jal sonai ro abu sumangko keiko norok anokhana karpurok katalorok ingya nongno masipun apa kita sing Te bukhokjong wacho susungbo bri besarokno phekna nangwa hayada te borokbo aikheno songnani suda aikhe chimingya khung dipor sarik songnani borokman kesung salarokno tam khlaiba jong baro kisa nokori samu khlaio salabarao asakjai kahaipono tabokhe ang mui songoi nachinai ke bahai thora thokno thogya chai nakhe sangnanai songoi ke naitongdi mui songnai iko angobono mui songnai naitongdi suka ba pias runai iko bersihai kaseng serap cak kholopi to Ketakte buksong ang mui songmani tin kari katabokno katabang tuku sinai te maisa sinai ke macam rok to norokno phunuglaka ketinin bagai asukno ang mui songmani bahai norok ko men khlaisadi norok jaga thangke subscribe khlati asukno hambai